Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1 de la part de nou frer Sheikh Zahid. Si enn zanimo malad, li dan soufrans, eski mo gagn drwa demann dua pou li? Ki Islam dir lor la? Allah subhanahu wa ta'ala dir dan enn hadith qudsi, "Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay." Allah finn preskrir labienfezans lor tou kitsoz. Nou bizin azir bien avek tou kreatir. Alor donk, demann Allah lagerizon pou mem enn zanimo, se enn aksion, se enn bonn aksion. Alor, pena okenn mal si enn dimoun li fer dua. E dayer, bann oulama, zot kler lor la, mem ruqya, nou gagn drwa fer lor enn zanimo, parski zanimo osi sibir lizie. Alor, pena okenn mal, dapre parol de bann oulama, e dayer lor sa hadis la osi parey, ki nou gagn drwa fer dua pou enn zanimo ki Allah donn li gerizon, ki Allah soulaz so soufrans. Me kan li fini mor, non. Kan li fini mor, parski lavi enn zanimo, li aret lamem. Li pena pou, vedir, pou al dan lanfer, pou al dan jannat. Alor, li pa pou reviv, selman zis si ena zizman pou li fer. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer so zizman, e answit, so lavi terminn lamem. Me tan ki li lor dunya, li pe soufer, nou gagn drwa demann dua pou li. Kestion swivan. Salam aleykoum, antan ki enn layman, fer koumadir ena diferan lopinion lor enn size, be kouma nou pou kone ki lopinion bon? E si arive de dimoun ki finn aprann e ki kalifie donn de lopinion diferan lor enn size layman, lor enn size layman ki, lor enn size, kouma enn layman pou kone kisannla li pou swiv? Kouma nou pou kone ki sa lopinion la ki pli, vedir an akordans avek Koran ek Sunna, de la par de nou frer Anas Ouzir? Se enn bon kestion ki tre inportan e plizier fwa nou pe fer resortir sela. Si ou pe dir mwa enn dimoun kalifie, enn dimoun kalifie pou donn fatwa, ena de personn. Fer diferans ant ansegn larelizion e donn fatwa. Ansegn larelizion, tou dimoun ki aprann, tou dimoun ki aprann mem enn hadis, li bizin ansegn sa ki li finn aprann. Alor donk, nou ansegn sa ki nou kone. Nou pa bizin asiz lor ban liniversite pou nou ansegn sa ki nou kone. Me donn fatwa, non. Donn fatwa, ou bizin mufti. Alor donk, dan bann pei kouma Lenn, Pakistan, Sid Afrik, zot ena enn sertifika ki apel mufti. Alor donk, zot vinn elizib pou donn fatwa dan zot mazhab, mazhab Hanafi. Me, dan lepei Golf, selwi ki donn fatwa, li oblize minimem ena enn PhD. Li oblize minimem ena enn PhD. Si ou pou al lor tou video, lor tou bann program, lor internet, lor YouTube, dan bann radio, ki li swa an Arabi Saoudit, an Kuwait, an Ezip, minimem ou bizin ena PhD pou kapav koumans donn fatwa. Alor donk, sa, nou bizin konpran sa bien. Si ou pe dir sa, personn kalifie, enn mufti e enn PhD, la mo pou dir ou, la ou bizin swazir dimoun ki ou trouve pli pros avek Sunna, dan so lavi, dan so konportman, dan so atitid, dan so fason azir, dan so konesans, sa ki ou trouv dapre ou lintelizans ena pli kapasite, ou fer ou lespri travay, ou kapav demann dimoun osi, fodre pa nou bias, fodre pa akoz relasion familial oubien kamaradri oubien vwazin oubien mo dan mo group, alor donk mo oblize aksepte zis so parol, non. Ou bizin liber ou lespri, et zis, lerla, avek konsey bann dimoun, ou kapav get enn dimoun ki zot dir ou, sa dimoun la konpetan, ou demann li, ou demann li fatwa, ou poz li kestion, li rann ou repons. Dan sa fason la. Me si ou pe koz personn kalifie, enn dimoun inn aprann 2 an pou donn fatwa, sa pa gagn drwa. Pa gagn drwa sa. Dan lemond pa exis enn board fatwa ki enn dimoun inn aprann 2 an. Me malerezman, Moris, nou pe koumans ena bann board fatwa ki ena dimoun inn fail nivo Form 3 Arab. Finn al aprann dan Madina, finn aprann zis 1 an Arab. Zot form parti dan board fatwa, dan Moris. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn koz manti. Ou kone ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ittakhadha an-nasa ru'usan juhala." Dimoun pou pran bann ignoran kom reper, kom referans. "Fadallu wa adallu." Zot pou egar zot mem e zot pou egar sa bann dimoun. Alor donk, si ou anvi, si ou gagn konfizion, entel, tel mufti pe dir halal, lot la pe dir haram, tel PhD pe dir koumsa, sa ki ou bizin fer, kouma Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala finn explike, ou bizin swazir ou, parski ou enn layman, ou pa pou kapav fer resers. Ou fer zefor dapre ou kapasite. Si ou kapav, ou enn dimoun ki edike, ou kapav kont verifie, ena internet, ou kapav fer resers pou gete eski parol de sa mufti la, li an akordans a Koran Sunna, parol sa PhD la, li an akordans a Koran Sunna. Ou fer ou resers lor internet, alhamdulillah, li fasil azordi. Me si ou pena lemwayin pou kapav kont verifie parol de X oubien Y, alor dan sa ka la, lerla ou bizin get enn dimoun ki ou ena full konfians lor li, ou panse ki, inshallah, li ena konpetans, lerla ou ekout zis li. Samem ki nou apel ittiba, samem ki nou apel, ena bann ulama apel sa taqlid. Dan sa ka la, enn limem, li kapav swiv, vedir enn sel lopinion. Nou pa swiv kat, sink lopinion lerla. Parski nou pou gagn konfizion. Savedir ou swazir, ou fer ou zefor pou kapav kont verifie bann parol si ou ena konpetans. Si ou pena konpetans, parey kouma enn vie dimoun, oubien dimoun ki pena ledikasion, lerla ou dir li, ou kone, bay, ekout zis sannla, sa ki li dir ou fer. Sa dimoun la, li, li pou pran so responsabilite devan Allah. Sa dimoun la, lerla, li, li pou pran so responsabilite, sa mufti la, li pou pran so responsabilite devan Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivan. Salam aleykoum, Imam. Ena enn hadis ki dir ki si enn dimoun li donn azan, mo krwar pandan 12 an, li gagn paradi. Eski enn hadis otantik? Eski 12 an vedir a swiv? Eski li bizin donn azan tou le namaz pandan 12 an, san rat enn ler? Alor, wi, ena enn hadis ki raporte par Ibn Majah, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis ki finn mansione par Abdullah bin Umar radiyallahu anhu, li dir, قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أذن 12 سنة وجبت له الجنة. Selwi ki finn donn azan pandan 12 an, Jannat finn vinn obligatwar lor li. وكتب له بتأذينه في كل مرة, e sak azan ki li done, li gagn 60 rekonpans. E kan sak ikamat ki li done, li gagn 30 rekonpans. Sa hadis la, se enn hadis otantik. Me isi, dan hadis la, pa'nn dir kullu salawat. Pa'nn dir tou le salat. Inn dir pandan 12 an. Alor, bann oulama finn explik sa hadis la, pe dir nou, se ke pandan 12 an, kontinielman, li finn donn azan. Savedir, si li finn et dezigne pou donn azan enn fwa par zour, tou le fajr li done pandan 12 an, oubien li finn gagn responsabilite pou donn de azan par zour, oubien sak vandredi, ena mem bann oulama dir, enn fwa li regilie pandan 12 an. Si tou le Jummah li, li donn azan, e sa finn dire pandan 12 an, sa hadis la aplik lor li. Savedir, li pena okenn kondision ladan ki ou bizin donn sink fwa namaz, azan, pou ki ou gagn sa rekonpans. Allah li zenere, sa ki inportan, se ke pandan 12 an, ou finn regilie dapre ou kapasite pou donn azan pandan 12 an, ou gagn lobligasion ki ou gagn Jannat, a kondision ki ou pa fer shirk avek Allah. A kondision ki ou pa fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo kone pa gagn drwa koz manti, mem dan badinaz. Plizier fwa, inn arive ki mo'nn dir mo zanfan, taler nou ale. Taler nou al aste gato. Apre, telman mo'nn okipe, mo finn oubliye. Oubien telman mo okipe, mo pa gagn letan. Finn ekrir, eski finn ekrir enn pese? Si ou finn fer sa premedite, li enn pese. Si ou pe dir li taler pou li, pou anbet li, e answit pou li bliye, sa se enn pese. Mansonz pa gagn drwa. Sa tip de mansonz, li tre grav. Se enn mansonz ki inzis. Tou bann parol ki koz prezidis, ki fer dimoun soufer, ki fer dimoun, vedir, so leker fer mal, ki met enn akizasion lor dimoun, ki koz bann amertim, sa bann parol la, li tre grav. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "ويل لمن يحدث فيكذب ليضحك به القوم، ويل له، ويل له." Destriksion a selwi ki koz manti pou dimoun gagn riye. Destriksion a li, destriksion a li. Isi, li pe fer dimoun gagn riye. Aster ou fer dimoun so leker fer mal, ou pa pou gagn destriksion, definitivman, li tre grav. Me si ou lintansion sete ou ti pou amenn li, me selman ou finn et neglizan, ou pa'nn gagn letan, li deza osi grav. Me li pa enn mansonz, me se enn mank de promes. Setadir ou pe kas ou promes. Si sa pe vinn enn labitid dan ou, lerla li vinn, kouma dir, atribi mounafik pe aplik lor ou. إذا وعد أخلف. Kan dimoun finn promet, li kontredir. Alor, fodre pa ki nou enn lese ale ladan, a sak fwa nou anbet nou zanfan. Me osi grav ke sa, se ke ou pe edik ou zanfan pou koz manti oubien pou kas promes. Ou pe edik ou zanfan pou kas promes oubien pou koz manti, le de. Li depann pou ki lintansion ou pe fer sa, me ou zanfan pe aprann move manier avek ou. Li tre grav. Ou bizin respekte ou parol, parski enn zanfan, so premie lekol, se lekol de so lakaz, so mama an premie. Alor donk, ou bizin tre vizilan. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer ou sanz sa kalite la, e ki Allah osi protez nou, ki nou pa vinn parmi bann dimoun ki koz manti e ki kas zot promes. Kestion swivan. Salam aleykoum, ou kapav donn mwa tou bann rakat, seki atase avek salat, muakkada, ghair muakkada, mo pa'nn konpran, eski ou pe dir bann sunna dan salat oubien bann salat sunna? Muakkada ve dir ki ena lanfaz lor la. Ta'kid, bann sunna ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn met lanfaz. Bann sunna ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn met lanfaz, se sa 12 sunna o kotidien. De rakat avan namaz faraz, fajar, kat rakat avan namaz zohar, oubien de rakat avan namaz zohar, kat rakat apre zohar, de rakat apre maghrib, de rakat apre isha. Sa se 12 sunna ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn met lanfaz. Me osi ena bann lezot sunna muakkada ankor ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer. Par exanp, dapre sertin bann oulama, kan ou rant dan masjid, ou pa asize eksepte ki ou fer de rakat, ena dir li obligatwar, ena dir li sunna muakkada. Si ou pe koz sa, sa. Me par kont, dan salat, bann sunna muakkada, se ke ou lev lame apre sak takbir, kan ou al dan roukou, ou lev lame, raf'ul yadayn, sa se enn sunna muakkada, li pa obligatwar, se enn sunna muakkada. Ou lir, par exanp, trwa fwa tasbih dan roukou, dan sijda, trwa fwa, se enn sunna muakkada, oubien plis. Alor, ena enn variete de sunna dan salat. Mo panse, sa ve dir, ou pe dir petet sunna avan namaz faraz, bann sunna o kotidien. Sunna muakkada pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parfwa ena kiksoz ki faraz pou li, pou nou, li pa faraz. Par exanp, tahajjud, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou li, ti enn obligasion. Me salatul ishraq, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer souvan. Me vre sunna muakkada, sa 12 sunna o kotidien la, sa se 12 sunna muakkada. Kestion swivan. Ena bann oulama dir osi, sunna salat witr, se enn sunna muakkada. Ena bann oulama dir li obligatwar. Kestion swivan. Salam aleykoum, ou kapav donn enn explikasion bref konsernan salat ishraq? Eski nou gagn drwa bouze, res andan masjid mem, oubien res andan masjid mem? Res andan masjid, nou bouz bouze, nou mars marse, oubien nou bizin res fix dan nou plas? Dapre sa hadis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir bizin res an plas. Ve dir nou res dan nou plas, nou pans Allah subhanahu wa ta'ala, ziska soley leve. Alor, donk sa se lafason de fer. Me si enn dimoun pou enn rezon valab, li bizin leve, li al twalet, oubien li bizin leve, li al aste dipin, li pena swa, pena okenn problem. Sa ve dir sunna la, ishraq se salat la. Me kan nou asize, nou pans Allah ziska soley leve, nou gagn enn plis. Se pa enn kondision, li pa obligatwar. Par exanp, enn madam, li bizin okip so bann zanfan pou al lekol. Alor, apre fajar, li pe fer so bann louvraz. Pena okenn problem. Me selman, lideal, se ke enn dimoun, li res asize ziska soley leve, si li kapav. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski enn dimoun kapav fer namaz, si enn dimoun ki pa fer namaz, so par kourbani konte? Nou dir ke ena diverzans konsernan selwi ki pa fer namaz. Eski li res touzour mizilman, eski li pa mizilman? Kisannla res touzour mizilman? Si li renons, si li dir namaz pa existe, sa definitivman li pa enn mizilman. Si li fer namaz parfwa, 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 li pa fer namaz. Sa ena diverzans konsernan so idantite. Eski li enn mizilman oubien non? Alor, enn kiksoz ki nou pa mem kapav ariv a la konklizion, nou pa sir, parski sa, diverzans la, li tre sever. Alor, pou set rezon, nou pa gagn drwa anpes enn dimoun ki mem ki pa fer namaz fer kourbani. Alor, nou dir ke so santans, se Allah ki pou kone. Se Allah kone eski so kourbani pou aksepte oubien non. Nou pa dekouraz li, nou ankouraz li pou fer kourbani, parski parfwa arive, dan fer enn bon aksion, Allah subhanahu wa ta'ala kapav donn nou gidans. Alor donk, nou ankouraz tou bann frer ki ena lemwayin, zot fer kourbani. Kestion swivan. Ena enn madam, li res gagn problem ek so misie, akoz madam la, li pa resi leve pou fer namaz fajar. Madam la ena de zanfan e zot res leve lanwit. Alor madam la pa tande kan misie la lev li, sitan li fatige. Eski madam la, li gagn pese pou toulezour li pa fer namaz fajar dan ler, de lapar de nou ser Mohsina? Wi, li grav. Li pa enn pretex sa. Pe inport ki ou zanfan. Si ou zanfan gran, li pa enn pretex ditou, ditou, ditou. Setadir ou bizin inpoz lor ou zanfan pou li al dormi. Parfwa bann zenn ki pe al lekol, la sirtou ena lekol de fwa par semenn, trwa fwa par semenn, zot ena tandans pou res ziska lanwit, zwe, badine, lerla al dormi, finn gagn labitid dormi tar. Alor sa, li pa enn pretex pou madam la, madam la, li pou, vedir, li koupab devan Allah subhanahu wa ta'ala, si akoz sa, li pa pe fer namaz fajar, alor li tre, tre grav. Ase si ou ena de ti bebe, par exanp, de ti zimo, zimel, oubien de ti zanfan, 6 mwa, 1 an, bann laz koumsa, alor la osi, li pa enn exkiz. Petet tanporerman, pou enn kelke zour, li enn exkiz, me ou bizin kapav sanz so ler dormi. Li fasil sa. Bann ki finn ena zanfan kone. Si ou pou fer ou zanfan dormi enn lazourne, be ki ou le, li pa pou dormi aswar. Li make sense sa. Sa ki ou bizin fer, ou bizin sey fer enn ti sakrifis. Si zanfan la, li abitie dormi apartir 6 er tanto ziska 11 er aswar, ou bizin sey dekal so ler dormi. Fer li al dormi 10 er. Fer li al dormi 11 er. Zwe avek li, ziska ki kan ou met li dormi 10 er, li ava leve ler namaz Fajr, li ava lev ou ler namaz Fajr. Alor donk, definitivman, ou koupab, parski sa rezon ki ou finn mansione la, li pa enn exkiz, parski ena solision pou kapav regle sa problem. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo tifi, mo enn tifi e tou resaman, mo'nn konn enn tifi ki li omoseksiel. Ki Islam dir lor sa? Eski mo gagn drwa zwenn li e fer kamarad avek li? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-mar'u ala dini khalilihi." Enn dimoun, enn personn, li lor relizion so kamarad. "Falyanzur ahadukum man yukhalil." Get bien kisannla ou pe fer kamarad. Get bien avek kisannla ou pe fer kamarad. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan lot hadis, li dir, "Mathalul jalis as-su." Lexanp de enn dimoun ki ena move frekantasion avek enn dimoun ki ena bon frekantasion. Selwi ki ena move frekantasion, li parey koumsi li pe asiz kot enn forzeron. Swa ki li pou santi loder lafime, swa ki li pou brile avek bann etinsel, avek dife. Ki vedir sa? Setadir kan ou ena move frekantasion, mem ki ou enn dimoun ki ou pa fer sa bann betiz ki ou kamarad pe fer la, dimoun pou akiz ou, ou pou gagn move repitasion. Samem so kontras, savedir ou pou gagn loder lafime. Swa ki ou pou brile, swa ki demin ou pou tom dan mem pese ki ou kamarad. Alor res lwin avek sa bann kalite dimoun. Nou fer dwa pou sa tifi la ki Allah gid li, me selman ou pa pran le risk. Vedir, le risk ki ou tom dan sa pese la, li grav, alor donk pa pou akoz relasion kamarad ou les ou tante avek sa, vedir demin ou tom dan sa piez la. Res lwin e anmemtan fer dwa pou sa tifi la. Kestion swivan. Eski travay dan MRA li haram? Parski li deal dan tranzaksion gambling, income tax, et cetera, bann zafer konpagni lalkol, et cetera, de lapar de nou frer John Blue. Normalman, si nou pe dir sistem MRA, li, vedir, li tenir kont tax dimoun, bann tax ki dimoun peye, income tax, sales tax, bann zafer gambling, et cetera. Alor, dan sa fason la, enn mizilman, savedir tranzaksion ki MRA fer, li totalman, vedir, sirtou tax lor nou lapey, dapre lalwa islam, li pa islamik. Li inzis. Alor, personelman, mwa, mo lopinion, se ke dan sa kontex la, parski li pe fer kont enn kiksoz ki totalman anti-islamik. Vedir, fer enn dimoun pran enn parti larzan dimoun ki'nn travay ek so laswer halal. Mo travay ek mo laswer halal, ou pe pran larzan inzisteman. Vedir, ki ou pe fer avek sa? Ou pe dir ou pe met sa o servis de la nasion. Me li pa egal, li inzis. Ena dimoun pe pey 100 000 roupi tax, ena dimoun pa pe pey tax. Me selman toulede pe zwir mem privilez. Li inzis. Si tou ti pey egal, petet nou ti kapav debat. Me la, ena dimoun pe pey 100 000 roupi tax, 200 000 roupi tax. Ena dimoun li pa pey nanye. Me selman li ki fer li gagn mem privilez, lot la gagn mem privilez. Savedir, ena enn abi de part et d'autre. Alor donk, kouma nou dir, tax, gambling e tou sa bann kont ki li fer la, laplipar, li telman haram, donk nou dir li pa konseye, o minimem, li pa konseye ki enn dimoun mizilman li travay accountant dan MRA. Kestion swivan. Mo nies, li finn gagn so period a laz de 11 an, alor li dan grad 6, e la, ena sink namaz fini obligatwar lor li. Me selman li pa kapav fer namaz Zohar, parski ena plizier bann lalwa dan sa lekol la, li pa gagn drwa. E kan li retourne, li fini ariv 4 er mwin 20, Asar fini rantre. E lamem soz pou so frer, ki ena 17 an. E donk, dan sa ka la, vedir li pa kapav fer namaz dan sa ler la. Vedir li retourne 4 er, 4 er 5. Alor, ki ou konsey nou? Sa ki konsey mo donn ou, setadir Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou, "Fattaqullaha mastata'tum." Per Allah dan lalimit ou kapav. Trouv enn alternatif a sa lekol. Ou bizin trouv enn alternatif, nou bizin fer zefor. Trouv enn alternatif pou sa lekol ki ou bann zanfan, ou bann fami gagn so sink fwa namaz. Sink fwa namaz, li pli inportan, parski pa pe priv li ledikasion, pe dir li al lekol kot li pou kapav gagn so sink fwa swalat. Oubien, si ou kapav trouv enn permision ki zot sort boner. Si ou resi trouv enn mwayin, enn pretex pou sa bann zanfan la sort boner ki zot kapav gagn zot swalat, oubien zot sorti, zot fer zot swalat kelkepar e pou zot re-rantre, li pena okenn problem. Donk, namaz Zohar, li koumanse parfwa arive midi. Si li gagn enn plas pou li sorti andeor lekol, li fer so swalat, tan mie. Savedir, ou bizin trouv bann mwayin, bann zefor ou bizin fer. Swalat andeor dan ler Zohar, dan ler rekreasion. Zot sorti, zot vinn andeor avek permision paran la, al sers li, fer li fer so swalat. Sinon, li gagn permision pou sort lekol boner, pou zot kapav fer zot swalat. Si sa osi pa kapav, abe rod enn mwayin pou li al enn lot lekol ki osi bon ki sa lekol la. Si sa osi pa posib, lerla, ki mo pou dir ou, lerla, kan li retourn lakaz, li ranplas so swalat. Dernie ler, nou koz ranplas swalat. Li bizin esey tou bann mwayin posib pou li gete eski li kapav fer swalat dan ler. Si li finn epwiz tou bann resours, tou bann posibilite, lerla pese la, li vinn lor sa lekol la. Koumsi sa lekol la pe anpes zot fer swalat. Lerla, li pena okenn kiksoz a blame, inshallah. Allahu a'lam, Allah konn plis. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.